Ndikuganiza kuti takhala mu nyumba muno Amalawi akudikira kuti amo komanso zoona. Pakuthapa zonse ulibe stolo imene amagulisa bata ndi mtendere. Ndimafuna ndisindike pamene kuti pakuthapa zonse ulibe stolo imene amagulisa bata ndi mtendere. Ndi mafunso angapo 1 olemekezeka no. Angapo mutapanga prioritize kukhala ipozi kapena wili basi kuti tialole sena pange. You're also eating into my time. Pa 7 December munapere interview kunena kuti mwamanga anthu amene amatema anthu ndizikwanje pa community ground. Tili ndi recording. Timafuna tiziwe kuti kodi milandu imene akuimva bwalo lake lakuti ndila kuti. Pa 25 November 2024 pali Longo community pamene paja pali hotel yasimama pali CCTV panabwera anthu azikwanje amene amayimba kumbuyo kwa apolice kuti nkhani imene mayembekezanso kuti tikupaseni mpata a director akafukufuka akafufuze funso lina manena kuti kumakhala zionesero zopanda chilolezo. Pa 7 November 2024 tinalemba kalata not 7 pa 7 November wauza bwana mkubwa kunena kuti malinga ndi malamulo tifuna tipange zionesero zopata ndi mtendere mafuta mziko muno mulibe. Abwana mkubwa anatita stakeholders conference office kwao apolice mlani kumene tunakambirana tinkafuna tipange ma demonstration pa 19 munatiuza kuti pa 19 a president akupita ku Luana. Ife ngati anthu oyemekeza malamulo tidamvera ndipo tidasankha tidagwirizana kuti mademo tipanga pa 25 imene ali mande anthu ankatiseka kuti mademo opanga mande akuti koma tinafuna kulemekeza malamulo. Sunday pa 24 kunabwera kalata yonena kuti apolice mwauza bwana mkubwa alofudi palani kunena kuti achakwera kuchokapo choncho mademo tilepherese. Mukuganiza kuti anthu mwauza kunena kuti tifuna tipange ma demonstration lachinayi akuuza mwatiuza kuti president akuchokapo tavomera ngati olemekeza malamulo kenaka mukabweresa the whole state president kungofuna kusokoneza ufulu wa ma demonstration. Ndizoona lero monga maime kumauza dziko kunena kuti kumakhala ma demonstration ongofuna osalemekeza malamulo. After all said and done ngati lero simu chifati ndi recording imene mna yankhula pa 7 December ngati simutuuza bwalo ndi state ya imene ukumva mlandu wa anthu anatema anthu pa 24 ndi pa 25 pa Longo community komanso ngati simutuuza kumene akumva mlandu wa anthu amene anapresa magalimoto anapanga ziwawo ku parliament inu muvomere kuti mwalephera mutule pansi udindo and you are a threat to the peace and stability of this country. That said ndinene pano kuti in fact tukunena kuti muno omwe tikamaliza tipange governing council ngati funa tisankho zende zabata ndite atiuza kuti kumachinga tinadi mufulsedu nkhani zonse zimene zachitika ku central region palibe wamangidwa. Nkhani ikachitika kundilande amathamanga nkhani ikachitika kumachinga amathamanga koma kuli Longwe palibe wamangidwa ngati amanga munthu andiuze zimene ndikuyankhula about ndi evidence. Therefore Madam Merin Yoram has failed Malawians and ni munthu amene salingalira za mbiri yake legacy. Ifeyo timamenya nkhondo kuti azimayi aziyikidwa pa mpando pamawa tisapanga kumvisi bwanja anthu kuti azakhale inspector general pamene tili ndi mayi amene akuyang'ana kumbali mwadala. Chifukwa chimenecho ndikupempha nyumba ino kuti resolution imene tipange tipeze committee imene yendese dziko lino kufikira pa chisankho cha pa 16 anthu point of order president akurisidwa ntchito ndapereka pale mboni apa session amene amakuchitika pa 24 a president akumatengedwa kumalowesedwa muzinthu sakwene kuti azilowa benemo. Chifukwa chimenecho kuti tikhulupirire chisankho chichitika lebata ndi mtendere muno tikhazikise komiti imene yendese kufika pa 16 September. Zikomo kwambiri. Tinapasani mwafusafuso tisayabisenso disorder ina tisapangane disorder ina tiyankhefunso filmu ya nsonkhano uno the dialogue respectfully ndeti lemekezane kuti tiyankhulane tigawirane nzeru kuti tipiziko lathu pili pasogolo ndeti yankhule ndithu momanga dziko. Thank you very much, moderator.
Can we have some order? Can we have some order? Can we have some order? I know Mr. Mafuto Bamus has the microphone. I'll ask you to take a seat for a minute. Awa agulu, mwambaji bwana. It's so surprising. So surprising. Kuti anthu awa agulu, mufuna muzipanga zachibwana. Nimafene kuti Mr. Namiwa has a right to express his views, even when we don't agree with his views, or even when some of you don't agree with his views. And in this conference, we will give everyone an opportunity to express their views. Okay? Even when we don't agree with their views, but we must listen respectively until they have said what they wanted to say, or until the moderator has interjected in the interest of time. Number 3, mutilemegeze as moderators. I think what you did, Mr. Namiwa, was not very good. To answer back with a tinge of rudeness towards the moderator. Don't respond, because that, okay, thank you. That was not good. Because when you take away the moderation and you give yourself rules you want to follow and not the conference rules, there will be chaos here. So let's follow the rules, respect the moderators. I have told you, and I want to say it again, as moderators, our role is not to gag. Our role is to facilitate you with a fair opportunity to express your views. But let's do so orderly, following the rules. But everyone will have an opportunity to express themselves. We're not going to gag you, but be within the regulatory framework that we have established, because there are two things that threaten the world. It's too much order and too much disorder. And that's why you have moderators. And that's why we are moderating, allowing you moments of light so you can have fun, and bringing you back to moments of seriousness so we can deal with the business. But if you want to push us to disorder, then I just want to tell you, we will issue an order to eject you out of the conference, and we will ask security to help us to out of the conference. But everyone will have a fair opportunity to express themselves. Don't worry, everyone will speak if you want to speak. Okay? Even when your view is unpopular, you will speak. Yeah? Even when some people think your view is stupid, yes, we will give everyone an equal opportunity to express their stupidity. We will do that here. Okay? So I just want to call for respect so that we have a civilized dialogue. Okay, my brother Karim Osman is moderating this session, and we must follow his instructions. Mr. Mafuto has the microphone. You can get back to the floor. Thank you.